Then I lock it gate. Alright, go on, mi a come, yeah? Yeah. Same way yuh shift, a so di measurement a go go. Mi tell yuh dat all di while. Can't mek it too close up, yuh know. And this is 46. About 7 fi di sleeve length, right? Yeah. These are about 5. So that's around. Mi can't find it. Go here so fi di uniform, Daddy? Yeah. Father! Yes, sir. Yeah. What? So, Auntie, how much a di material dem mi supposed to get? Alright. Di blue 8 yards and di white 6. A 6? Yeah, di white 6. Okay, alright, so 8 yard a blue and 6 yard a white. Alright, thanks, yeah? Alright. You ready? Yes, Daddy. Alright, Auntie, yeah. Alright. So, Ashley, wah a gwaan fi di activities dem fi di summer yah? So, mi a do football, dancing, singing and swimming. Yeah. Well, look like everything weh mi used to do, yuh a do too, man. Yes, Daddy. All di football yuh gone play too? Yes, Daddy. Yeah, so, mi love dat, yuh know, Ashley. Dat a my favorite sport, yuh know, football. Oh. See mi? Yeah. So wah a gwaan pon di tune? Wi waan go voice di tune, yuh know. Yuh still have it? Yes, Daddy. 'Cause wi a go voice it anytime and shot up a video fi it, yuh know. Yes, Daddy. Daddy, yuh know seh mi know fi float. And mi know some dance history. And mi know fi juggle go a 10. Wah, mi daughter, yuh sure a nuh trick yuh a trick mi? A so yuh a gwaan? Yuh know yuh a star like yuh father though. Yeah man, but hear mi waan yuh do. Mi waan yuh get perfect pon dem, yuh know. Yuh know how long mi a try float, Ashley? Yuh sure yuh can float? Wah yuh mean if mi can float? Yes, Daddy, mi know fi float. One time when mi a go a swimming class, mi a go bring yuh. Ashley, yuh waan bring mi go a swimming class? Ashley, a bring yuh waan bring mi go embarrass mi, mek di people dem laugh after mi, Ashley. Daddy, memba seh a nuh bring mi a bring fi go embarrass yuh. 'Cause memba seh mi never know fi swim too and a practice mi practice. Alright, Ashley. A forward wid one a dem day, yuh know. But yuh know seh practice nuh really mek yuh perfect though, it only mek yuh better. 'Cause mi nuh think nobody at all perfect, yuh know. Yuh see, but hear wah mi a seh. Yuh bring mi go a pool now, and mi a drown. Yuh can go save mi? Yes, Daddy. Mi a go save yuh. But if mi can't manage yuh, mi a go call one a lifeguard dem. Well, Ashley, alright then, but hear wah mi waan yuh do. Mi waan yuh practice harder and become better, yuh see it? So when time mi a, if anything and mi go inna di pool and somebody haffi rescue mi, yuh can be di one fi save mi and nuh haffi call no lifeguard, yuh hear? Alright? Yes, Daddy. Mi a go practice, and di next thing weh mi a go practice a fi hold mi breath under water long. Waan tell yuh seh yuh fortunate more dan mi, yuh know, but mi nuh think mi have di time fi learn dem sitten yah now inna my old stage, yuh know. Yuh understand? But like how yuh a work hard and mi see seh yuh love di swimming, di way yuh talk bout it, yuh understand? So wah a gwaan fi di rest a activities dem, wah happen to di dancing and di singing? Daddy, mi a learn dance history, mek mi show yuh. Go on now. 2, 4, 1, 2, 3, Wow, 4, Ashley. 5, weh di box side yah? Seh, Ashley, 8. Yuh know wah yuh a do? No. Yuh know dem dance yah? A dem dance yah wi dance pon Independence Day, yuh know, Ashley, yuh call dem yah. Wah yuh call it? Squaw? 1, 2, 3, 4. Yeah. Daddy, a nuh squaw, a skia. Oh, a skia. Proper pronunciation. Thanks, mi daughter, yuh hear? Thanks fi dat. Gi mi a chup. So yuh seh go. So, wah a gwaan fi singing? Waan hear yuh buss a song too, yuh know. Alright, alright. Mi a tell yuh, Tasha. Tasha, yuh know what dem seh, dem seh dem a rape and execution fi try molest. Lock dem away without food and water. Mi a tell yuh, Tasha. Tasha, yuh know what about? Dem seh dem a rape and execution fi try molest. Lock dem away without food and water. Well, mi daughter, mek Daddy so proud, yuh know. Like how yuh a pay attention and do di right thing, yuh know. But hear wah a gwaan. Yuh see dat message weh yuh a send inna dat song deh? Mi like it. So it look like we haffi go start focus more pon di studio and how fi get a video out deh. Yuh understand? Yeah. So hear wah mi a seh still. Mi a big up fi dat. Keep on practicing and work hard, yuh hear? But mi a touch pon di road likkle more, so mi a want yuh go back round yuh granny, see? We a go sort out, we fi sort out and organize a song. Get it up and running, yuh hear? What a evening, yuh know. Jah Jah. Yeah, Butcher, wah dem seh, after di storm there is a calm. Bwoy, Butcher, it surprising how dem two tree a still standing, yuh know. Jah Jah. Bwoy, it is. Dem cheat yuh. Di only reason why dem tree a standing, yuh know, bredda, a through di breeze weh nuh blow yah, yuh know. Cause mi hear seh breeze weh blow a countryside more than yah so. Yuh see mi? Bredda, den yuh nuh hear seh all Flat Bridge lock down. And now dem still a clean off tree and dem ting. Nobody cyaan go live still, yuh know. As look rain fall, deh so it ever block up. Bredda, deh so yuh need hurricane fi block up. Yuh know dat. But mi waan tell yuh seh rain weh fall after hurricane a more rain dat than di storm, yuh know, bredda. Yeah man, bredda, cause I waan tell yuh seh a broke down, a car broke down wid mi out a March Pen Road deh so, yuh know, whole evening. Stuck inna water. Stuck inna water. When a time we a come through all down a Joe Blaine deh so, bredda. Yuh cyaan drive. Yuh cyaan, water reach up a bonnet all out pon di Old Harbour Road and dem ting deh, bredda. A same so mi hear seh di road full a water, man. Whole heap a rain fall, bro. Yeah, bredda. Yuh see mi, but we all di farm flood out it is.